Shalom. Halo. Selamat hari Minggu ma di hita salhutna. Asa masuk mahita tu bagasan ibadah. Tapasonang marohata perjolo mahita martang yang nahohom, martang yang mahita. Amen. Tapujima tuhata marede mahita. Marhite-hite goar ni lebata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Lehom matu Jehovah hamuliaon ni guarna, marsoba mahamutu Jehovah mamake pahean na marhadoan. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus, hodo panodang nasitong na manodang iganuk jolma na lipot tibion. Sodako mabohim tuhami jala parbadiay marohanami. Asa hutad dahami dalan hanguluan marhite siani. Say rajay mahami, asa unang manibilhami siyan dalan nasitongi. Ale Tuhan Jehovah, patotong marohanami marhapor siyaw tuho. Marhite-hite to di parbadia. Amen. Tapuji Tuhata marede mahita.
Tangi ho kamuma patik ni debata di mingguta sadarion. Imasian patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon dang jadi ganaumu jala dang jadi sumanomu manangahan na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon rodi na di bagasan aek na di toru ni tanau yanggo tunggabe si sobaon manang sioloan. Dia do lapatan ni odo ikut dihabiari rohatta di bata jala ikun holong rohatta di ibana asadang jadi iba marsobat tu sobaon manang tugana-ganaan mangido hanguluan siani jala dang jadi uluan begu manang ulpuan ni hadatuon jala dang jadi pos roha di ugasan ni haom itu ido sahatna atong rap mangido gogo mahita mangulahon nahobar tu pateki ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon nahobat tu patikmi amin. Ta puji tu hatta marede mahita. Potima dosa tanah godangi tu adupani debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suatu dosan sitopa nasana adong. Paruhum natigor namanghumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami akan naula hami marhitesian pangalason nami di patikmu. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami narwai. Nang sian pakateon nami na soture, rodi pangulion nami di hisap-hisap ni rohanami. Nata masih tutudo hami hona alani dosa nami i, alai nata sol-sol bagi do hami nuaing alani i, asi maroham di hami ale debata nami. Perdengkan bahasa jala para si roha doho alani anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhutna, jala sulmato di parbadia tu rohanami be, asa tarbain hami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaun, gabe sahat hami Tuhan ngoluan nasora suda, na pinar baga-bagam jak kena porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Para si roha jala pardengkan basa do Jehovah, labat tarimas jala para si roha godang, dang di baitu hita hobbatu akka dosata, jala dang di balas sotu hita hobbatu akka hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama bida akka anakna, asini rohani Jehovah di namak biar ibana. Hasang apa ma di debatana di Gijang. Amin. Ta puji Tuhatta marede mahita.
epistel di mingguta sadarion, ima sian panurirang Amos bidutolu, mamuk kamay sian ayat sada sahat rodi ayat walu, asa tajahama marsika soring hamima na parjolo, laos diat na parpunan non rap mahita saluhutna. Luba-luba ni uhum tu sadok Israel. Tangi hok kamu mahataon nanidok ni Jehovah taringot tuhamu halak Israel. Taringot tu sadok bangso na hutogion ruar sian tano Mesir songonodo. Tungu durma tagamon mardalan dua halak da jolo sian dos ni rohan nasida. Tung tagamon ma terjail pidong tu jorgong ni tano molo sejol ritao sabil. Tung tagamon ma bikas jorgongi sian tano da adong dapot sang. Aidang adong di bahan Tuhan Jehovah nang bosada da jolosian di papaters sihabunyan na tu panurirang akan aposonai rap mahita di ayat walu patung goromon babiat tuisema soma biar makuling Tuhan Jehovah tungi sema na somalu ido sahatna mertua ma natumangion hatani debata jala naum peopsa. Amen. Ta puji Tuhan ta marede mahita. Hatida ko mahaporsiaw tay songon nani hatida ko nidong atta sa haporsiaw di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosan na tumapalangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak debata Jehovah na sasadai imana tinubuan ni si Maria na gabi-gabian sato di parbadia adorang sohabubuan ido tuhata natumaun na bernit di panghuman ni Silatus namate terpajal doibana di haupunar silang na tua tubana toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani
Disiba ibana pemamulak sogot tutanaon mangumul halak na mangolu dohot namate. Au porsea tor di porbadia jala adong sada huria nabadia. Huria hato panalak Kristen akan nabadia. Dohot diasan dosa, dohot dihatai nama dok, mulak mangul sogut daeng ni halak naung mate. Dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tabegema kor gabungan parupuan dung sipulian non diuduti dohot kor ama shalom.
Tabege matiting na masa dohot si pamasaon ihuriata di bagasan sa minggon. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tai ihut-ihut ma titing na meragam di minggu Minggu tanggal 10 Februari 2025. Na parjolo goarni minggu ta sadarion ima minggu palimahod dung Epipanias. Topik minggu dijauh gabe si jala jolma. Napa duahon kelompok kor tu hari Minggu tanggal 10 Februari 2025 di pukul 7.30 ima ina Hanna, ina Deborah, ina Esther. Di pukul 10 ama Jericho, ama Shalom remaja. Di pukul 10 NHKBP. Napa toluhon Minggu pukul 7.30 ibadah Minggu pukul 7.30 di tanggal 10 Februari 2025 nanaingro kita memakai bahasa Indonesia. Napa upaton pertanyaan sektor. Na perjolo di hari Selasa tanggal 10 Februari Korintus of Judea dibagasni keluarga T. Sinaga Boru Simatupang Kampung Setu. Sektor Kanaan keluarga T. Silaban Boru Simanulang Laos Mangapuli Depok Timur. Efesus BPH sektor di aula gereja. Galatia keluarga JP Sibarani calon situa SN Boru Sitorus Jalan Pekapuran Gang H Camat nomor 50 Walu RT 2 RW 24 Sukatani. Filipi keluarga M Silalahi Situa H Borusianturi Jalan Matahari Raya Blok 10 Tolu nomor 8 Mekarsari. Di hari Rabu tanggal 12 Februari 2025 di sektor Sion keluarga JP Raja Guguk Situa H Borutaba Jalan Bakti Abri. Di sektor Betania, keluarga Situa O Manulang, Boru Napitupulu, Komplek RRI. Di sektor Nasaret, keluarga Nyonya Siaturi, Situa T Boru Purba, alamat Gang Sawo. Di sektor Kolose, keluarga S Tambunan, Situa R Boru Simanjutak, aula gereja. Sektor Bethlehem, keluarga M Manalu, Boru Tanjung, Perum Pilaga 2 RT 4 RW Sia, nomor 56 Sukmajaya Depok. Hari Jumat tanggal 14 Februari 2025, sektor Roma, keluarga AMT Simamora, Boru Simanukalit, Jalan Belong. Napalimahon Pangapulion. Di hari Minggu sadarion patupaon ni huriata do Pangapulion dibagas ni keluarga Nyonya Sitorus Boru Sinambela siala parmonding ni yanakon nasida tapatu pamai dung sipul kebaktian pukul 10 wim. Napa nopon LPJ dohot pembubaran panitia Natal umum. Di hari Senin tanggal 10 Februari 2025 tapatu pado majalo LPJ dohot pembubaran panitia Natal umum ni huriata mulai pukul 10 siawib maringanan di gereja. Napa pituhon dak danak nasorang. Di hari Senin tanggal 3 Februari 2025 di basa-basahon tuhatta dosa dadak danak bawa di keluarga G Manurung S Boru Panjaitan sian sektor Sion. Hipas dodak danaki suang songoni nang natorasna. Pertanyaan lansia
Di hari Kamis tanggal 10 Februari 2025 nanaingro patupaon ni huriata do pertangyangan lansia dibagas ni anggota dimulai mai sian sektor kanan ima dibagas ni keluarga situa M Silaban inang boru Silitonga mulai pukul 10.04 WIB pinangidoma sude ruas lansia asama dohoti pertangyangani pasiahon pembentukan panitia pembangunan di hari Senin tanggal 17 Februari 2025 nanaingro disakapi huriata do laho patupahon rapat pembentukan panitia pembangunan HKBP Cimanggis mulai pukul 20 WIB pinangido ma tudua halak sian ganup sektor dohot utusan kategorial asaro madohotisa napat puluhon ruas namoding nunga jumolo marujung ngolu sahalak ruas dagdanak sian huriata ima misailin Alesia Boru Marbun tubuh di tanggal 26 September 2024 moding di hari Senin tanggal 3 Februari 2025 sian sektor Kanaan tutup usia 5 bulan pasapuluh sadahon pelean bulanan Hobar tu hasil rapat ni huriata di tahun 2025 on tapasahat ma pelean bulanan diganup bulanna tu huria marhite perhalado sektor tabe pasapuluh dua hon open donasi program pengadaan multimedia ibadah sekolah minggu naung masuk di bagasan mingguon ima sian keluarga M Nainggolan Boru Manurung sian sektor Galatia godangna 5 juta rupiah pasapuluh toluhon torop ni ruas nama dohoti permingguan tanggal 2 Februari 2025 godangna 877 halak pasapuluh paton ruas nama ulang tahun kelahiran 40 sada halak ulang tahun pernikahan 10 tolu keluarga padita dohot parhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 10 satu tanggal 16 Februari 2025 hatani debatan apa si kopon lasni rohamuna tarsurat di Yohanes 15 ayat 7 molomian hamu di bagasan au jala molomian hataki di bagasan hamu jupang hamudo manang dia pe dipangido rohamuna pasapuluh limahon pelean iuran diakoni sosial huria torop na pasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon godangna 20 tolu kepala keluarga berjumlah 3.550.000 rupiah pasapuluh nopon pelean bulanan manang tahunan torop na pasahaton pelean bulanan manang tahunan di bagasan mingguon 24 kepala keluarga jumlahna 3.665.000 rupiah mulai tema di pasahat huriata tu sudah ruas nang pasahaton pelean bulananna dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Februari 2025 tu akan aso pasahaton dope taingot ma amang inang makarikoton pasahatota ganup bulan tu huria marhite perhalado sektor tabe kewangan ni huria sejumlah 10.625.350 rupiah. Tu pembangunan 1.132.275 rupiah. Sentralisasi manang tu pusat godangna 1.444.875 rupiah. Jumlah 21.322.500 rupiah.
Molotung adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi, aka piliani asa dihubungi matu parhalado radedo hami padinggaton songonima titing namasa dohot si pamasao di tonga-tonga ni huriata saya di pasu-pasu tuhata ma piliani bahen sangap di goarna moliate. Tabigima kor nani suara honi NHKBP. Tau duti acarata maredehita son nomor 660 ayat sada dohot udutna huhutma tapa pengupuliata sada A dohot sada B. Ringkas au paboan
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Huriana hinahulungan, tajaloma hatani debata di minggu tasadarion, di sian buku Evangelium Lukas bidu 5, ayat sada sahat rodi ayat 10 sada. Takas mata pai hut-hut songonoma hatana disi. Jongjong di topi tao Genesaret do ibana sahali. Dina ni rongoman ni natorop ibana laho ubege hatani debata. Jadi tongoma di ida dua parau di topi pasir. Ia pardekei nungaruar mamuri jalana sida. Gawe dibongoti ibana ma parau nasada na di sisi moni. Jala dipangido tu ibana asa dipaholang parawi saotik sian pasiri. Hudul do anggo ibana mamodai natoropi sian parawi. Asa dung macohot ibana marjamita. Nin nama madok si Simon. Lugai ma tuna ubagas. Jala sapakon hamuma jalamuna asa dapotan. Gabinin na si Simon mangalusi. Guru, manipat sabor nginoddo huhalo jahok kami swadong dapot. Alai mga sahon hatami olo doaho sumapakkon. Di pasaut nasidamay. Gabe dapot nasidama dekke macay godang. Pola maribak jalay. Jala dihilap nasidama dongan nasida na diparau nasada. Asaro madongani nasida mabuatsa. Rodo nasida gabi digohima parawi duasa maradulonong. Marnidai si Simon Petrus marsobba ma ibana tujolo ni Jesus huhutma didok. Laho maho sianau Tuhan ay halak pardosa doao. Ay tarhalomong do ibana rodi sude donganna siala dekke na binua nasidai. Songonido nang akadongan ni si Simoni, si Jakobus doho si Johannes, akka anak ni si Zebedeus, jala ni na Jesus madok si Simon. Unak ko mabiyar, ola niom maho gabe si jala jolma. Di padarat nasida ma akka parawi, di tadikom ma saluhu nai, mangihuton ibana. Ido saha. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di tahun 2008 nasalpu ditotopon HKBP do orientasi pakobasionna na ginoran na sebagai tahun marturia HKBP. Di tahun ini hinorhon ni tahun marturiai di pasardo sada slogan nama dok boan sadanari to Jesus. Save one more to Jesus. Buan sadanari to Jesuson gabi sada pahisaton sadadalan laho pahisaton misi penginjilan doho sending ni HKBP. Tarlumobi ma satiki manomu 150 tahun HKBP di tahun 2010 sada. Marhite slogan buan sadanari to Jesus diigil lo asa sude parhalado rabdo ruas ni HKBP boy tarhisat manang hehe gabe parhitean ni debata laho maju aka na diduru ni hakristeno dobe baik secara internal di huria HKBP manang secara eksternal to kahalak na somanada Kristus dobe amang inang mardala do ulaw ni doho denggan di tahun 2000 walui. Marhite sude program di bagasan satahun ini dirancang asa tung sude lapisan mulai sian hatopan manang pusat saha tu huria sude kategorial mulai sian lansia saha tu sikola minggu marhite aka program didesain asa tung saluhutna bergairah laho mangulahon misi penginjilan manang sending di huriata. Alai dohonom ma dang ulaon sataon ulaw ni. Ternyata
molo pe diulahoni 2008 dang madok dang rikok be ulahono ni di tahun 2025. Bahkan ikut terus doi ulahono ni akan aporsea laho patupahon misi penginjilan asa haru gumodang halak naro tu Yesus nama kaporsiai Yesus nama ngihutton Yesus di tonga-tonga ni ngolun. Ala memang sudido hita terjo tanpa terkecuali mulai siadak danak sahatu nama tua di jauh tu hatta Yesus Kristus do hita asa gabe si jala jolma hitau majau halak nadau sia Tuhani asa sumolhot tu ibana jala persea tu hatai oddo tong na niulahon ni Tuhan Yesus Kristus saliling di pakobasion na di tanoon dinalau ibana sian sada huta tu huta na asing sian sada kota tu kota na asing laho mangajari merjamita tanpa pandang bulu marjamita doi bana dia bagas coro marjamita doi bana tongad dalan marjamita doi bana di tepi pantai ido natajaha di turpuk taon ditikiro Tuhan Yesus tutopi ni tao Genesaret godang do halak rongom mangihuton ibana. Memang saat itu kemana Yesus melangkah ada banyak orang yang berkerumun untuk mengikuti dia untuk mendengarkan firman yang disampaikan oleh Tuhan Yesus Kristus. Satiki di topi ni tao Genesaretipe merjamita do Tuhan Yesus tutorop halak. Tujuan nasena kaningan itu asalam tumorop halak rotu Yesus jala makka porseai Tuhan Yesus Kristus. Jala disalileng pakobasion naipe jojo do diulahon Tuhan Yesus akat tada halongangan di pamalum do kana marsahit diurupi akana gale diapuli akana marsak asa anggiat marhite hama malum ni nasidai apul-apul ni nasidai lasni roha ni nasidai gabe doho nasidar rotu Yesus maka persei Yesus itu ngatongan ningolun bahkan diturpuk ta sadariope masa do tada halongangan Tuhan mengadakan suatu mujizat ketika Simon Petrus, Yakobus, Yohanes dan teman-temannya merasa gagal ketika mereka pergi untuk menjala ikan tidak dapat apa-apa. Saat itu Yesus datang di tengah-tengah kekecewaan, di tengah-tengah kehampaan mereka untuk melaksanakan mujizat. Tohoma masa dapok ninasida magodang deke pola guk do parau ninasida maradu naing lonong parawi ala ni godangna mariba jalana ala ni godangna. Om matadda halongangan napi natupan ni Yesus satiki. Jala tadda halongangan oppe tujuanna manugu halak asa tumorop rotu Yesus jala mangihuton Tuhan Yesus. Di sido hatani Tuhan Yesus tu si Simon Petrus madok ola nion maho ola sadariom maho gabe si jala jolma. Dulu memang kamu adalah penjala ikan tapi mulai hari ini engkau kupanggil untuk menjadi penjala manusia. Laos maruduk do pajowonon sahatu partikianon sudedo hita di jauh tu hatai asa gabe si jala jolma hita. Semua kita dipanggil Allah untuk menjadi penjala manusia, membawa orang datang mendekat kepada Tuhan, membawa orang supaya dia mempercayai Tuhan di tengah-tengah kehidupannya. Alani ido diturpuk di topik minggu sadarion didok di jauh gabe si jala jolma dipanggil untuk menjadi penjala manusia sudedo hita terjo tanpa terkecuali aka halak naung mangihuton Kristus manang nam maka persyai Kristus itu ngatongan ngoluna na terjo do ibana gabe si jala jolma atong molo di jauh Tuhan ido hita gabe si jala jolma. Jikalau semua kita dipanggil untuk menjadi penjala manusia, parangi si songo dia do narikot si parangi honota asa tung takas tardok hitaon aka halak naung dijau gabe si jala jolma. Perilaku apa yang seharusnya kita tunjukkan dalam kehidupan ini untuk menyatakan bahwa kita ini sadar kita memang adalah orang-orang yang dipanggil Tuhan menjadi penjala manusia. Adong ma tolu sikap manang poin naneng odol honon sian turbuhon. Na perjolo ima
uduk Tuhan Tuhan Yesus. Taat kepada firman Tuhan. Mulai dok dison uduk martudu-tudu doon tu toguni haporseaon dohot posni rohani pakirimon maradopon Tuhan di tonga-tonga ningol. Molo tajahan aking ayat tului dibongoti Yesus ma parauni si Simon. Simon saat itu sedang kecewa dengan teman-temannya nelayan yang lainnya. Kemungkinan mereka berpikir ini sudah satu malam mencari ikan gak dapat apa-apa. Lalu gimana mau pulang? Mau ngasih makan apa keluarga? Itu mungkin yang sedang dipergumulkan mereka ketika mereka membereskan jalan mereka sebelum mereka pulang. Di tengah-tengah kekecewaan, di tengah-tengah kehampaan, di tengah-tengah berpikir keras untuk apa yang boleh dibawa pulang, roh Yesus tu si Simon, mangido tu si Simon, Simon asabongo jauh tu paraumi, dungi dipakai Tuhan Yesus Kristus parauni si Simonon gabe langgatan perjamitaan. Disita kasdo dangadong majua si Simon. Langsung doibana mangaloas Yesus masuk tu paraunai, jala disuruh Yesus agak luga hojo otik asa boyau mamereng sudi jolmana di pinggir pantayon di rohani Yesus di luga honibana do otik. HP satiki di bagasan kekecewaan doibana. Alai roh Tuhan neng mamake na adong di ibanai laho pararaton hatani dewa. Jemaat yang dikasihi Kristus, acap kali ketika kita sedang dalam tidak baik-baik saja, sedang kecewa, sedang kekurangan, di sana Tuhan datang menghampirimu, meminta yang ada padamu untuk dipakainya sebagai alatnya untuk mengabarkan kabar baik. Pertanyaannya, apakah kamu bersedia? Apakah kau mau menaatinya? Anggosi Simon takas dang majuai bana di loas do Yesus naik tu parauna di luga honotik asaboi tarida Yesus ainga sude di pinggir ni pantai Genesareti torop halak ngihon hata ni Tuhan Yesus manang jamitan ni Tuhan Yesus naik kuni tiuk-tiuk do harota linona tu. Allah takasdo pangoloyun ni si Simon di hata ni Tuhan Yesus. Ditiki dipangido paraunai langsung dilihan ibana. Hudok nak kaning HP ibana dalam keadaan tidak baik-baik saja. Alai taat manang uduk do ibana tu hata ni Yesus. Dungi daya 5 peta jahado. Sebenarnya si Simon memakai logika nado mengalusi Yesus. Alai tung pesanga dipakai logikana dan GBI dipakai ibana lahu memakai haputusan, membuat haputusan. Tong do hata ni Yesus na tinangihon ni ibana. Dung say Yesus marjamita idok matu si Simon. Luga hojo tunaw bagasan. Dung isa pakom majalami tu si asa dapotan. Simon bukan orang baru, dia bukan pemain baru sebagai nelayan. Dia itu sudah pro menjadi nelayan sama dengan Yohanes dan juga Yakobus. Alani ido mungkin di rohani si Simon do pikiran nak ay ngaluja sabor ngino kami laho mangalulu deke sodong dapot. Disuruh kami musa itu no bagas ay biasa na borngid do dapot nami deke on itu pagi menjelang siang. Bagaimana mungkin ido di rohana ido bana di do ibana di ayat 5 guru manipat sabor nginodo hu halo jaho kami swadong dapot. Jadi di halo jaho do dalam bahasa Indonesia mereka memang sudah bekerja keras dan sungguh-sungguh. Ay adong do nah binoto di sada luat taringo tu nama jalaon akapat jalai bai sapakko jalanai dungi marhua nasida akan nelayani be merjuji do nasidesi dungi adong dapot tikinai itarik mano jalano. Anggo si Simon dohok dongan na daong di halu jahon nasida do mereka sungguh-sungguh bekerja mencari ikan pada malam hari itu tapi tidak dapat. Alani ido na rohana ay swadong dapok nami ngahu halu jahok kami. Alai dang saya disi kalimat ni ibana idok ibana alai mangasahon hatami olo doau sumapakosa.
Logika boleh dipakai, tapi apa yang difirmankan Tuhan harus lebih tinggi mengatasi logika berpikir manusia. Diolohon si Simon do mana pakot jalanai, laos disima masa tada halongangan, disima masa mujizat, dapok nasida ma godang dekke, pola mariba jalana ala ni godangna, dijauh donganna parauna sadanai aladang tolak be ngaguk parauna ibana, ijauh sadanai diisi tonggok maradunaing tenggelam, maradunaing lonong nasida. Disima tabereng aka amang dohot tamuinang molo adong hauduhon, disido pamasau ni dewata aka tada halongangan. Molo tabereng sejarah Alkitab di padan baru, godang do aka tada halongangan di pamasa Tuhan Yesus, ala ni hauduhon ni halak na di humaliang iban. Taingok do tada halongangan na parjolo, ima pesta perkawinan di Kana, habis anggur ni parpestai, dungi disuruh Tuhan Yesus, isi tempayan ini dengan air. Itu tidak masuk akal. Alai satiki uduk do pelayan-pelayani mengulahon parsuruon ni Yesusi. Di hauduhon ni nasidaido. Terjadilah mujizat yang pertama, air menjadi anggur. Maka ketaatan adalah cara Tuhan menyatakan mujizatnya di dalam kehidupan kita. Oleh sebab itu, jangan berhenti hanya karena sulit. Justru disitulah cerita hebatmu dimulai. Justru di kesulitan itu Tuhan acap kali memulai cerita hebatmu di dalam kehidupanmu. Dungita kasu taboto anggo Tuhan Yesus anak ni tukang haudo. Roma ibana nuaing memudai sahalak nelayan profesional imasi Simon. Naboy do dohonon ni si Simon ay hokan anak ni tukang haudo. Dangi boto ho taringo tu nama jaledeke. Alai diturpuk tai dang. Uduk do si Simon di hata ni Tuhan Yesus, diulahon ibana do ho Bartolomo ni rohani Tuhan Yesus Kristus. Hauduhon di hata ni debata om mana parjolo tapeop dinalaho majala jolma ay disido takas boita tarita pataridahon hasat yaota di hatana dohot pakka porsiaota di ibana. Dungina paduahon perilaku manang parange si hanguluhonotta aka na terjauh gabe si jala jolma manang pencala manusia ima manada diri. Pengenalan diri. Dungsai di pamasa Yesus mujizati itor marsoba masih Simon tu Tuhan Yesus idok ibana laho maho Tuhan ai jolma pardosa doa. Dang napalau loho Yesus sebenarnya ibana alai alani kesadaran na do di dirina, doho di keterbatasan na, doho di ketidaklayakan na, jongjong di hadapan ni sahalak Tuhan yang maha kudus, maha kuasa yang telah melakukan mujizat pada saat itu. Riko do panadayon ni diri, odo mangurupi hita gabe marserep ni roha, gabe dausian gijang ni roha. Asa molo di jauh Tuhan ini hita gabe si jala jolma menjadi penjala manusia, harusnya ketika dia mengenali dirinya tidak ada lagi orang yang akan menyombongkan karya yang dikerjakannya, mengatakan ini karena kuatku, karena hebatku, karena kayaku, karena usahaku. Ai sudah hitaon memiliki keterbatasan do di hadapan di dewata. Akana pinatau ni Tuhan do hita. Kita adalah orang-orang yang dilayakkan. Rasul Paulus berkata kita ini hanya bagaikan bejana tanah liat. Tapi jangan berkecil hati. Walau engkau bejana tanah liat, tapi di dalam bejana tanah liat itu Tuhan mengisi harta sorgawi. Itu yang membuatmu berharga. Maka sebagai penjala manusia, kita menyadari kita siapa, kita menyadari keterbatasan kita menyadari bahwa kita hanya dilayakkan Tuhan bukan karena kelayakan kita. Itu yang akan membuat kita nanti tampil sebagai penjala manusia yang dikehendaki oleh Tuhan Allah. Napatuluhon om manaparpudi. Didok ikut tabain Yesusi gabi prioritas. Yesus menjadi prioritas, menjadi yang utama. Aina niluluan ni si Simon dohok donganna ima deke. HP dung dijolo ni matana deke gudang gok parauna
dibuat nasida deke ketika mereka mendarat dung sahak tu darat gabe ditadikko do sudenai. Mereka meninggalkan semuanya pergi mengikuti Yesus. Ini ada apa? Bukankah selama ini yang mereka cari-cari adalah ikan yang banyak? Di hadapannya sudah ada ikan yang banyak. Tapi ketika mereka sampai di tepi pantai, mereka meninggalkan semuanya itu dan pergi mengikut Tuhan Yesus. Itu adalah wujud nyata bagi Simon dan teman-temannya. Yesus menjadi prioritas. Memang ikan itu adalah berkat Tuhan. Tapi Simon dan teman-temannya menyadari kita lebih membutuhkan sumber berkat atau si pemberi berkat itu. Ada banyak orang percaya sibuk dengan berkat, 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 dan berkat. Sampai-sampai dia lupa dengan si pemberi berkatnya. Jangan merasa menyesal kalau kau menghabiskan waktumu dengan berkat, berkat, dan berkat ini. Semua itu bisa habis, semua itu menjadi usang. Kalau itu sudah habis, kamu tidak punya apa-apa lagi. Tapi kalau kau sudah memiliki sang pemberi berkat, di tengah-tengah kesulitan sekalipun, hidupmu akan terpelihara. Odona pinatari dahon ni si Simon dohok donganna ditikididok ditadiko do saluhut nai laho mangihuton Tuhan Yesus dakolan dekke ditadikon dakolan parauna ditadikon dakola jalana ditadikon molo tajahanon Matius Markus mamarita honon didok si Yohanes si Jakobus ditadiko do amana si Sebedeus laho mangihuton Tuhan Yesus. Omma alani riko nani Tuhan Yesus Kristus tonga-tonga ni ngulu nasida di boto nasida idona prioritas di nasida. Akama nginang tudos maun songon nahya pinaadar ni Yesus taringot tu perumpamaan tentang kerajaan sorga. Ada 7 perumpamaan tentang kerajaan sorga dalam Injil. 2 diantaranya adalah harta yang terpendam dan mutiara yang berharga. Cerita Nina Duon hampir sama. Di dok songonon. Satu kali ada petani, dia petani upahan, dia pergi bekerja di ladang orang untuk mencari upah. Di sana petani ini mencangkul, bekerja seperti biasanya, tapi satu kali ketika dia bekerja, dia menemukan di ladang yang dia kerjakan itu ada harta yang terpendam, ada mutiara yang berharga. Segera dia tutup itu lubang, lalu dia pulang ke rumah, dia jual semua hartanya. Semua yang ada padanya dia jual, dan hasil penjualannya ini dia pakai untuk membeli tanah yang tadi ada harta terpendam dan mutiara yang berharga. Bagi dia, semua yang dimilikinya selama ini tidak berharga lagi, tidak ada gunanya lagi. Dia harus menjual itu karena dia telah menemukan hal yang lebih berharga dari semuanya itu. Demikian juga Simon. Ketika dikatakan dia membuat Yesus menjadi prioritas, dia tahu Yesus jauh lebih berharga dari semua yang ada pada dia. Omma si peopot tanah batoluhon aka amanginang. Moloidok hamu si jala jolma ketika kita disebut dipanggil sebagai penjala manusia, marilah membiasakan diri menjadikan Kristus sebagai prioritas di dalam kehidupan kita. Jangan ragu membuat Yesus sebagai prioritasmu, karena dia akan memeliharamu, dia akan mencukupkan kebutuhanmu, dia akan senantiasa menyertaimu. Akhirnya jadilah penjala manusia. Percayalah, jika Tuhan yang utus, Tuhan juga yang urus. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat tema di pasahat rohanami itu adopam wale Tuhan. Dipaingot hatam dohami di bagasan sadarion. Najinoum hami luhut naga besi jala jolma. Asa lam tumorop halak roma dapoton ho. Jala makka porsyaiho. Majalo haluaon na pinaradim dihami saluhutna. Pergugui mahamiot Tuhan mangulahon pajowon namion. Disude peran dohot akka ulaon nami siganupari. Totong mahu pataridahok kami. Asa marhite parulan nami terju halak lau makka porsyaiho. Di tonga-tongani ngoluna. Atong Tuhan nami say ajari hami. Paudukon rohanami
doho ngulu nami tu hatam. Asa totong mangului hami di hatami, tung pesipata maol dope hua dopi hami, dang terjalo pikiran nami, alai naing mahatami namar huaso jalai ulahonon nami disude gulmi ni ngulu nami. Tuhan debata saya paingot tami asa manada diri hami ise hami dia dopamu disude hadosaon keterbatasan dohot hahurangan nami akan napinataum dohami asa molo sogot haduan adong huula hami akan adenggan adong hujau hami halak ro tu hogabe prosea marado poko unang huhagi jakok kami alai di bagasan uduk dohot serep ni roha hu hapor syai hami homa nama jo nasida marhite-hite ngulu nami. Tong Tuhan urupi masude hamion asa hu baik kami nagabi prioritas narumikot gudang don narikot di nguluon alai naing matutu tading saluhut nakkan narikoti binahen ni narumikot ima ho ale Tuhan nami marhite todim todi porbadia sai papos marohanami laho mangulahon pajuwonon ay hodo nang maju hami sai ho manapaturehoni muse ditikina Tuhan hodi ho kami masudi ruas ni huriamon sianda dana na mekmet sahatu akan matua pasu-pasu maganup lakka ni ngulu ni nasida padau siana kaparmaraan ni daging doho parmaraan ni toddi sai surduko matangamu nalabohi tu pamatangnya karuasmon na ni bagasan hagaleon dohot parsahiton patanggal kapanahit sian pamatang ni nasida asan yang pakilalaan na manguduti parngoluan doho parsaoran ni nasida Tuhan raga makanan naing ulahonon nami di bagasan samingguon joloani malakka ni sudir wasmon asa tarulaho kami iho bartulomo ni roham urasi mahami sian dosa pangalausion nami urasi doho dosanya karuas ni huriam asalam tamahamion pakiommu gabe dongammu laho majo halak maka prosaiho holan marhite guarne anakmu Yesus Kristus tangihon ma tangiong namion amin. Mari demahita laos ti somata pasahat peliatan apa dua.
pamiakom ma peliata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot nasau libasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehom mituhami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, paso-paso may jala ramoti, asa ho parhasya kami pelianon, pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim, asalam hutadahami godang ni selehol-lehom mituhami, asalam girgir hami madok maulihate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aleama nami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasaorhon ma damena tutondim. Shalom, selamat hari Minggu Madita Salauna. Shalom. Ringkas au pa